Ishyaka ry'abarepublican ryabonye imyanya myinshi mu matora yo muri Amerika ariko ntiryagejeje ku yo ryari ryiteze. Iri shyaka riragaragara ko rishobora gutsindira imyanya myinshi mu nteko nshingamateka ariko rikarusha iry'abademokrate amajwi make. Gusa uko bigaragara ubu birasa naho ishyaka ry'abademokrate naryo riza kwegukana imyanya myinshi mu nteko nkenguzamateka. Ni inkuru ya David Willis uri i Washington mugezwaho na Prime Ndikumagenge. Intebe imwe yonyine yahinduye uruhande yatahiye abademokrate. Umugabo w'agakoti k'inkofero na tatuwaje nyinshi John Fetterman yirahiye warashigikiwe na Donald Trump, akaba n'umuntu azwi cyane ku mateleviziyo, Mehmet Oz mu ntara ya Pennsylvania. Muri Georgia hoho hitezwe inshuro ya kabiri y'amatora. Ivyo bisigura ko isura y'inama nkenguzamateka itazomenyekana nibura mu kiringo c'ukwezi. Ariko ubwiganze bw'abarepublike mu nama nshingamateka bugiye kutorohereza ubuzima Perezida Joe Biden mu gihe abarongoye uwo mugambwe baja bamaze kurahira ko bazoburizamwo vyinshi mu vyo yemeye kuzokora igihe yariko aritoza. Uyoboye ingabo z'Uburusiya muri Ukraine yatangaje yuko ingabo zabo zakuwe mu duce twinshi two mu mujyi wa Kherson. General Sergei Surovikin yavuze yuko cyabaye icyemezo gikomeye kuva mu gace k'uburengerazuba bw'uruzi rwa Dnipro. Kherson yabaye igikorwa gikomeye Uburusiya bwakoze mu kuvogera Ukraine, ariko ingabo za Ukraine zirisuganya muri bino byumweru bishize zishaka kwisubiza uwo mujyi. Hari amakuru kandi yavugaga yuko ingabo z'Uburusiya zatwitse ibiraro biri mu nkengero z'uwo mujyi. Hanatangajwe n'urupfu rw'umwe mu bayobozi b'Uburusiya aho muri Kherson. Umukuru w'Ubufaransa Emmanuel Macron yatangaje ko ku mugaragaro Ubufaransa burangije igikorwa cyo guhashya intagondwa z'abayisilamu bwari bumaze imyaka 8 bukorera mu karere k'ubutayu bwa Sahara muri Afurika. Igikorwa bwise Barkhane cyari gifite intumbero yo mu gihugu cyo muri Mali, ariko Ubufaransa bwakuye ingabo zabwo za nyuma muri icyo gihugu mu kwezi kwa 8 nyuma yaho imigenderanire y'ibyo bihugu byombi ihagarikiwe igihe igisirikare cyahirikaga ubutegetsi muri Mali. Bwana Macron ariko yavuze yuko ingabo zigera ku 3,000 zizaguma muri ako karere kugira ngo zihe imyitozo kandi zifashe ingabo z'ibihugu biri muri ako karere. Abasirikare b'Ubufaransa bagera kuri 41 baguye muri icyo gikorwa, mu gihe nabo bemeza ko bishe abaturage 7 muri Mali, nubwo imiryango irengera ikiremwa muntu ivuga yuko uwo mubare ukubye inshuro nyinshi uwo Bufaransa buvuga. Mukomeje kumva insamirizi ya BBC gahuza miryango. Intumwa y'Ubushinwa ishinzwe ihinduka ry'ibihe Xi Jinping yemeje ko yahuye na mugenzi we wo muri Amerika John Kerry mu biganiro bagiranye mu nama ya 27 ireba iby'ibidukikije ibera muri Misiri. Ibi byagaragaje ubufatanye bukemangwa yuko bwongeye kuba hagati y'ibihugu bigira ibyuka bihumanya ikirere kurusha ibindi ku isi. Ni inkuru ya Celia Hatton mugezwaho na Victoria Onkunda. Abahagarariye ibihugu bya mbere mu gutera ibyuka bihumanya ikirere ku isi Xi Jinping wo mu Bushinwa na John Kerry wo muri Amerika bamaze imyaka baziranye. Ubu Bwana Xi yemeje ko na nyuma yaho ibihugu byombi bihagarikiye hafi imikoranire yose kuvaho umukuru w'inteko nshingamateka ya Amerika Nancy Pelosi yasuriye Taiwan, ngo abo bagabo bombi bo bakomeje kuvugana bidashyizwe ku mugaragaro. Ariko Ubushinwa bukomeje gukora ibikorwa byabwo byerekeranye n'ibidukikije, bwasezeranije ko bugiye kongera kugabanya ibikorwa biteza ibyuka bihumanya ikirere, ibijyanye n'umwuka wa metane, ikoranabuhanga rishya no gutera inkunga imishinga. Ariko ntabwo Ubushinwa bwasinye amasezerano yarangajwe imbere na Amerika n'Uburayi yo kuba bakase imyuka ya metane ho ibice 30% mu mwaka wa 2030. Ayo masezerano yasinywe n'ibihugu birenze 100. Ibihumbi n'ibihumbi by'Abanyasudani bo mu bwoko bw'Abanuba bakoze imyigaragambyo mu murwa mukuru Khartoum
basaba ko imvururu zibera mu misozi y'iwabo zahagarara. Bari bitwaje ibyapa byanditseho ngo twamaganye jenoside iri gukorerwa abanuba. Bararega leta gufasha impirimbanyi z'Abarabu ziri kubakura mu masambu yabo. Mu kwezi gushize abantu bagera kuri 20 baguye mu mirwano yabaye hagati y'Abamesiriya b'Abarabu n'Abanuba mu ntara ya West Kordofan. Hashize imyaka 40 Abanuba barateshejwe agaciro, baricwa, bashyirwa ku ngoyi, bakurwa amasambu yabo ndetse banahatirwa kuyoboka idini rya Kisilamu. Reka ndangiriza muri Afurika y'Epfo. Ishyirahamwe ryashinzwe n'uwahoze ayobora bwa nyuma ubutegetsi bw'agashakabuhake muri icyo gihugu cya Afurika y'Epfo, Frederic de Klerk, ryahishuye ko umudari w'amahoro yahawe wibwe mu rugo rwe hashize amezi 6. Uwo mudari ukoze muri zahabu wari ubitse ahantu hafunzwe neza, ukaba wari kumwe n'indi mitako yo kwambara y'umugore we. Bwana de Klerk yitabye Imana mu mwaka ushize. Yahawe uwo mudari hamwe na Nelson Mandela mu mwaka w'1993 kubera ibikorwa bakoze byo kurangiza ubutegetsi bw'abanyamuke b'abazungu muri Afurika y'Epfo. Uburusiya bugiye garukana inyigisho za gisirikare mu mashuri yisumbuye, ikintu cari carabaye nk'akadahara ku gihe c'intwaro y'Abasoviete. Umushikiranganje w'Uburusiya Jedwi Ndero yavuze yuko izo nyigisho zizotangura mu mwaka w'ishuruza. Inyigisho nka bene izo zirimo kumenya gusambura no guteranya inkoho, kurasa batumbereje no gutambuka gisirikare, zari zaraburijwe mu ntango z'imyaka y'1990. Ibi ntivyakiriwe kumwe na bose nk'uko biboneka mu binyamakuru by'Uburusiya, aho bamwe mu bavyeyi bavyiyamirije kuko babona yuko ari nko guhindura amashure ibigo vya gisirikare. Umunyamakuru wa BBC mu gisata c'Uburusiya avuga yuko iyo ngingo iri mu zindi zimaze igihe zifatwa. Uburusiya buheruka kwinjiza abahawe inyigisho za gisirikare bamwe bita abareserviste bagera ku 300,000 batumwe ko kuja kugwana muri Ukraine. Inkuru ya Steven Rosenberg mwishikizwa na Yvette Kabatesi. Mu gihe cya leta zunze ubumwe z'Abasoviete, abanyeshuri bigaga guhera mu mwaka wa 9 bagombaga gukurikira isomo ryitwa BMT, no kuvuga amasomo y'ibanze ya gisirikare. Icyo gihe bigaga gufungura imbunda yo mu bwoko bwa Kalashnikov no kongera kuyisubiranya mu kanya nk'ako guhumbya. Bigaga kandi kurasa akarasisi ndetse no kwambara ibirinda ibyuka bibabaza amaso. Kuri ubu ayo masomo yagarutse, cyangwa se azatangirana n'umwaka w'amashuri wa kaminuza utaha. Minisiteri y'Uburezi y'Ubusuwisi ivuga ko abo mu mashuri yisumbuye bazakora imyitozo ya gisirikare y'ibanze. Kugaruka kw'iyo myitozo kugaragaza uburyo sosiyete y'icyo gihugu igenda ihindurwa igisirikare. Reba nawe ibyabaye uyu mwaka. Uburusiya bwavogereye Ukraine, ibihumbi by'Abarusiya binjijwe mu gisirikare ngo barwanire icyo ubutegetsi bwabo na n'ubu bukita igikorwa cya gisirikare kidasanzwe. Hari kandi n'ubukungu bw'icyo gihugu ndetse n'urwego rw'inganda mu buryo bwinshi byagiye bitegurirwa intambara. Rero inyigisho z'ibanze za gisirikare mu mashuri ni igice kimwe cy'iyo gahunda. Ariko uyu munsi ikinyamakuru gikunzwe cyane mu Burusiya cyavuze ko ababyeyi batavuga rumwe ku gitekerezo cyo kwigisha ayo masomo mu mashuri. Moskovski Komsomoret cyatangaje ko umubyeyi umwe w'umumama yavuze ko abana bagombye gutegurirwa amahoro n'ubuzima burimo umunezero aho gutegurirwa intambara. Inkuru ya Steven Rosenberg. Mu gihe imiryango itanga ifashanyo ivuga yuko isa niyarengewe n'ibiharuro by'abakuwe mu byabo kubera intambara hagati y'umugwi w'inyeshamba za M23 na leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, abanyeshure bo muri kaminuza ya Goma bahagurukiye kuronderera abanyagihugu ba Goma imfashanyo mu banyagihugu nako bagoma imfashanyo zigenewe abakuwe mu zabo bari mu makambi ya Kanyarucari. Amakuru avuga yuko iyo kambi irimo abantu bagera ku 22,000. Navuganye n'umwe mu bayobozi babo banyeshure, Wanda Himbazimana, atangura kumbwira uko bariko barabigenza. Ngo ku kigo turi gushakisha abanyeshuri abashaka nyine abafite uwo mutima mwiza, bakazana buri muntu icyo bafite, ufite amafaranga, ufite imyambaro yamaze kwambara, ufite imyambaro atari yambara. Tukinjira no mu nsengero no ku bakuru b'amashuri, tukinjira ku bakuru
ba différents organismes aha nyine muri Goma, ariko urumva nyine aha muri Goma naho abenshi bari muri insécurité nyine bari gutanga dukeya two bafite, tudashobora gukora ikintu kigaragara. Turi kugerageza gukora izo micango nabo bajene nabo kwinjira mu mugi, mu makanisa, mu maorganisation amwe namwe, mu banyakazi bamwe namwe, tukaba twabasaba imfashanyo. Ni gutyo ubuntu turi gukora kuri ubu ngubu. Aho izo mpunzi ziri nta mashirahamwe hamwe yo barahagera kugira ngo ashobore kubafasha? Kuri ubu ngubu amakuru mfite ni uko ndayo, na niyo mpamvu kuko Rucuru dufiteho imiryango nyinshi, zirimo zimwe zahungiyeyo. Rero abo banyamiryango turi kujya turabaza, no mu gihe tugiye kubatura bari kuvuga ko yandi ma organisme yari yahagera, niyo mpamvu bari kuturirira, tukagerageza gukora ibyo twakora, gusaba hirya no hino no kwikora mu mifuko twebwe hano tutuye muri Goma, kugira turebe nimba twashobora kubajyanira ikintu. Kuri ubu ngubu amakuru mfite ni uko yandi ma organisme yari yahagera. Abahashitse kare baba bahamaze igihe kingana iki muri abo 2022? Ko indambara yatangiriye Rucuru ahantu bita Ibunagana, Abanyabunagana birukangiye bajya za Uganda. Indambara rero ivuye muri Bunagana yaje kugera hano muri Rucuru, ndagwari hatambuka ng'ibyumweru bitatu. Ubwo nyine abahamaze igihe kinini baba bari kuharangiza ng'ibyumweru bitatu cyangwa ukwezi, ariho bari kuhagera. Wanda Himbazimana twavugana ari Igoma. Urwego rwasigaye ruca imanza zasizwe na sentare mpanavyaha mpuzamakungu ya Arusha uyu munsi rwabandanije kumviriza urubanza rwa Felicien Kabuga aribwo ibyaha vya genocide yabaye mu Rwanda mu 1994. Abacamanza bari muri sentare y'Irahe bahujwe mu buryo bw'amashusho n'icabona cahamwe n'ivyaha vya genocide, ubu akaba afungiye mu Rwanda. Ico cabona yari Arusha hamwe n'abashikiriza manza, akaba yabwiye sentare yuko yari mu ntera hamwe zahimirijwe na Kabuga kwica abatutsi. Inkuru irambuye yateguwe na Didier Bikorimana ari Nairobi, yakurikiraniye urwo rubanza ku murongo wa video w'iyo sentare, mwishikirizwa mu ncamake na Ali Yusufu Mugenzi. Mu kurinda umwirondoro w'uwo mutangabuhamya waturutse muri gereza mu Rwanda, izina rye, isura ye n'ijwi rye byahinduwe. Yavuze ko yahawe imyitozo nk'interahamwe mu mwaka wa 1993 ari kumwe n'irindi tsinda, bose bakaba bari bahuriye ku kuba bari abahutu. Mu ncamake y'ubuhamya bwe yasomwe n'umushinjacyaha Rashid, yavuze ko yabonye Kabuga inshuro enye mu gihe cya jenoside kuri hoteli Meridien no kuri stade mu Uganda mu mpera y'ukwezi kwa gatanu 1994. Muri uko guhura, umutangabuhamya yavuze ko Kabuga yashishikarije abari bahari gutanga umusanzu wo kugura intwaro zo gufasha ingabo zari ku rugamba rwo kubuza abatutsi gufata ubutegetsi nk'uko abatutsi bari barabufashe mbere. Yabwiye urukiko ko Kabuga yahagarikiye itangwa ry'intwaro zazaga mu makamyo ye. Yavuze ko izo ntwaro zakoreshejwe mu kwica abatutsi ku Gisenyi no mu Ruhengeri. Uwo mutangabuhamya yavuze ko yari mu kiswe ubwirinzi bwa rubanda cyangwa defense civile mu gihe cya jenoside, bakaba barihuje n'impuzamugambi zo muri CDR, bose bakaba interahamwe. Mu bisobanuro umushinjacyaha Rashid yamusabye gutanga, umutangabuhamya yavuze ko we n'itsinda rye ry'interahamwe bataye muri yombi banica abatutsi barenga 30 cyangwa 50, babiciye ahari hazwi nka Commune Rouge ku Gisenyi. Umucamanza Ian Bonomi uyoboye iburanisha mu guha ijambo umunyamategeko François Mate wunganira Kabuga ngo ahate ibibazo umutangabuhamya, yamubajije igihe yumva ibibazo bye bishobora kumara. Amusubiza ko ashingiye ku kuntu kubaza abandi batangabuhamya byagenze, yumva ko bitari gutwara nibura amasaha 2 cyangwa 1 n'igice. Umucamanza ahita afata icyemezo cy'uko kubera impamvu y'igihe iryo bazwa rizaba ejo. Zamakuru hirya no hino ku isi. Twababwiye muri Amerika ubu harimo harabarurwa amatora yo mu nteko nshingamateka na nkenguzamateka. Amatora arimo aragaragara yuko ishyaka ry'abarepublikani ari ryo rishobora kwegukana imyanya myinshi mu nteko nshingamateka.
naho intumwa y'Ubushinwa ishinzwe ihinduka ry'ibihe Xi Jinping yemeje yuko yahuye na mugenzi we wo muri Amerika John Kerry mu biganiro bagiranaga mu nama ya 27 ibera mu Burusiya. urakoze